Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakan lôn, lôn peugöt video live nibak uroe nyoe nakeuh lôn neuk klarifikasi, lôn neuk peutrang, lôn neuk peujeulaih bak ureueng droeneuh bandum. Soal nomor HP, nomor HP lôn dibagi lé Abu Syik ureueng Gasien. Nyoe nomor HP lôn ka dibagi. Di keureuja-keureuja lagèe nyoe, nyoe nakeuh keureuja-keureuja aneuk bajeueng nyoe, ha. Keureuja ureueng hana adab, keureuja ureueng hana beuretika meubacut pih, ha. Aneuk bajeueng nyoe. Ha. Nyoe FB Abu Syik jinoe, FB baru Abu Syik nyan. Nyang keu lôn peugah bak ureueng droe bandum, bèk neutanggapi barangkaho setiap statement nyang diteubiet lé Abu Syik nyan. Abu Syik teungoh dimita dukungan jinoe u nanggroe Aceh. Untuk dilanjutkan dihujat ulama Aceh. Nyoe nomor HP lôn nyang dibagi lé Abu Syik. Bila na ditamong SMS ataupun na hal-hal peue laén nyang menyangkut dengan nomor HP nyoe, nyoe nomor HP lôn nyang dibagi lé Abu Syik keu status Facebook jih, akun Facebook baru jih nan jih Apadolah, Apadolah peue nan. Ulèe beuh. Apadolah peugah droe Daulah Khilafah. Na deuh. Deuh kan? Hana keureuja laén jih. Nah, jadi Abu Syik ureueng Gasien hana keureuja laén di Kanada. Watèe uroe jijieb bir, jijieb bir nyan ka daerah Lupi ya. Lheueh jieb bir, tamong lam kama bak teumpat kos-kosan jih, cok HP, buka HP, cok laptop, live. Hujat ulama Aceh. Nyang keu nyan keureuja jih. Jadi peureulèe lôn peutrang bak ureueng droeneuh, peue mantong nyang disampaikan oleh jih nakeuh mandum-mandum nyan fitnah. Ya. Karena jih le informasi copy paste, informasi copy paste dipasoe bak Facebook jih untuk diseurang keunoe u Aceh. Meunyoe peureulèe viral, pakon hana peugöt konten-konten laén nyang hana meurusan dengan ulama. Ha. Lôn ceurita bacut masa ubeut jih, mungken ureueng droeneuh gohlom neuteupeue nyang ban-ban neuteupeue jih, gohlom neuteupeue masa ubeut jih. Jih watèe umu 2 thon, watèe umu 2 thon, rhot lam ayôn jih, putôh taloe ayôn. Jadi keutika putôh taloe ayôn, mantok teuk ulèe. Ban mantok ulèe, jadi geuabaikan, geubiarkan lé ureueng chik jih, karena ureueng tinggai lam gampông geupike hana peue-peue, hana masalah. Teujadi pembekuan darah bak ulèe jih. Hinan keuh punca stres. Geger otak, jeuet keu stres. Stres ringan memang. Jadi geujak jok bak beuet. Trok keudeh bak dayah, dayah Abu Mudi Mesra, kira-kira umu jih ka setingkat SMP lah. Peugöt masalah lé nan, ceumeucue bak dayah. Keutika ceumeucue geubri hukuman, geutegur, geutegur hana ubah sampai geupeuteubiet dari dayah Abu Mudi Mesra. Hinan keuh dasar deundam jih keu Abu Mudi Mesra. Ureueng nyan bacut teuk, ijih nyang jipeureulèe lé jih uroe nyoe, ureueng dayah ataupun dayah, pimpinan dayah seuluruh Aceh bèk geucok péng peumeurintah. Nyan sabe nyang jipeugah bak YouTube jih. Bèk geucok péng peumeurintah. Kiban nyang seunang jih, ureueng dayah, teungku seumeubeuet, santri, ataupun teungku-teungku rangkang geujak ngon tangén brok, geuseuôt ojek brok, geupajoh bu eungkôt masin, geuseuôt topi peci nyang brok, kok bèk na sapeue-sapeue pih. Ha, meusti na sumber dana dari pemerintah yang diplot untuk pendidikan agama Islam hanjeuet bak jih. Keusoe asai jih barô jeuet, taplot keu ma jih buleue, nyan barô jeuet. Nyoe ureuëng dayah bah beukhèk-khèk keudeh. Jadi beda ngon peumikiran geutanyoe di Aceh. Di geutanyoe di Aceh ureuëng dayah beu-ék geuseumeubeuet. Até beu-ék geuseumeubeuet, beuna ngon geujép boh manok, beuna ngon geupodeng, geumeujaga malam. Ha. Karena hai han mungken gak lakèe rata-rata rumoh, han mungken gak jak rata-rata lam blang tiep-tiep sabe. Karena dana, sumber dana dari APBA, anggaran pendapatan asli Aceh, dan dana otsus na dianggarkan hinan keu pendidikan dayah. Jadi setiap dana yang dianggarkan nyan wajar tajok untuk tasejahterakan guru-guru pengajian dan dayah-dayah yang na di seluruh Aceh. Karena pendidikan agama lebih penting daripada pendidikan sikula menurut lôn. Karena kan, setinggi apapun ilmu manusia, jika adab dan akhlak, akhlakul karimah hana lé na lam ulèe jih, nyan ka jeuet keu manusia lagèe contoh model Abu Syik. Ha? Ibeuet jeuet, seumalem Syekh Balam jeuet ibeuet. Tapi meunyoe akhlak hana lé, nyan hana yum ilmu jih. Ha, ilmu hana yum. Ha, maka jih nan peureulèe pesantren dayah, hinan geupeurunoe akhlakul karimah, cara takzim keu ureuëng syik, takzim keu gurèe. Hinan geupeurunoe bak dayah nyan. Lam dayah nyan hana meusapat ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ha, ya. Maka jih lôn 1000% lôn dukung dana APBA untuk geubantu dayah. Nyan hana peue gon, hana tawar-menawar bak lôn. Seubeutôi jih hana payah tatanggapi serius that. Peue tatanggapi serius mah. Lakèe meu'ah ulèe kureueng paih nyoe agak sakét tu. Hana payah tatanggapi serius that tentang peukara Abu Syik nyan. Karena ka tatusoe jih. Watèe ubit-ubit sigohlom beurangkat Malaya jih pancuri gampông, icu udeueng gob. Icu udeueng lam neuheun gob, jipoh jikat ngon jaréng mandua ngon aduen ni, aduen lai drop jinoe nyan. Ha. Peue seuputeuk lôn peugah, nyoe memang pribadi payah taungkèt pribadi jih nak sadar bacut. Kak jih meukawen ngon Cina, Cina nyan gohlom jeulaih Islam. Antang uroe nyoe jak peuriksa, na u Laweueng. Lalu lôn peutoe uroe nyan keudè jih. Jadi, uroe nyoe lhôh droe lé Abu Syik. Ha, lhôh droe lé hai ceurapée hai, ka lhôh droe lé baru ka kritik ureuëng laén. Ka kheun kafé keu gob, ka lhôh droe lé. Kah leubeh daripada kafé lé, ka jieb bir, ka jieb ié mabôk inan Kanada, ka peugah video lah. Ka seurang Mualem, ka seurang Meuntreuk Malik, ka seurang Partai Aceh. Ka pike Partai Aceh nyan drama kah? Ha? Ka pike hana hasil sapeue keu rakyat Aceh, Partai Aceh nyan. Memang Partai Aceh, partai apapun, punya kewenangan untuk mengusulkan, mencalonkan anggota DPRA. Baik DPRA di pusat maupun di DPR kabupaten. Memang hana wewenang laén, tapi ketika troh keunan dalam gedung nyan untuk geuperjuangkan aspirasi rakyat dari segala lini, dari segi apapun, pendidikan, sosial, politik, mandum-mandum, DPR nyan. Ketika DPR nyan hana taisikan lé ureuëng-ureuëng tanyoe, maka talo peue nyang tarencanakan nyoe hana maséh. Ha, maka ya Abu Syik, ketika teumé informasi dalam nanggroe, bèk siteungoh-siteungoh. Beuh? Ha, teumé informasi beuleungkap, beusesuai. Ha, jadi bèk ka teumé informasi reuloh. Ha, jadi ka ureuëng ka grong-grong di bak Facebook. Ikah memang lagèe ceurapée hi keu, hana adab kah. Nah. Ha. Peugah aneuk bajeueng kalau geutanyoe bak Sadi Laweueng na meunikah ma ngon ayah, tapi akai kah lagèe aneuk bajeueng. Toh aneuk bajeueng, aneuk hana ayah, toh aneuk hana ayah, hana soe didik. Nyan lagèe kah. Ha? Hana peue ka peuhebat-hebat droe keu keunong lôn. Ka bagi leumboi HP lôn, peue tujuan ka bagi leumboi HP lôn? Ha? Na backing kah di Aceh? Na. Alah hai Israel hai. Beuh. Nyoe video nyoe neutulông sampaikan sigoe keu Abu Syik Ureueng Gasien. Karena jak bagi leumboi HP lôn, saat nyoe beungoh bagi leumboi HP lôn. Mita viral di Ceurapée nyan, harus sebut-sebut nan lôn, harus mita lawan ngon Partai Aceh, harus mita lawan ngon KPA, ngon GAM. Ha, mita lawan ngon ulama. Ketika tatanggapi dengan serius, jadi jih jeuet keu viral. Pakon han sebut ureueng-ureueng Limoh Lueng mantong, ureueng-ureueng EU, han sebut. Hana viral jih. Ha. Memang aneuk manyak pancuri ba lahé kon. Nyan leumboi HP lôn ka bagi nyan. Beuh? Ha, nyan bagi. Ha, leumboi HP lôn. Hai bagi, bagi ngon akun jih. Ka gét lé meunan rakan-rakan nyoe keuh peureulèe nyang lôn peugah haba nyang penting lôn klarifikasi, nomor HP lôn dibagi lé Abu Cik Ureueng Gasien dengan akun Facebook jih nyang palsu nyan, yaitu Apa Dolah peugah droe Daulah Islamiyah. Nyan akun Facebook jih. Jadi mandum-mandum ulama salah di Aceh. Ulama nyang na dayah salah. Baru beutôi ulama nyang hana dayah. Ulama peu ulama, ulama droe, hana murid meusikhan pi, hana referensi nyang geucok lé rakyat, lé ureuëng tanyoe keu peudoman udeb tanyoe meusigoe pih nyan ulama. Nyan ka hebat. Pajan ka peuteubiet buku kah nyang berkaitan dengan pendidikan agama Islam? Uroe na ka peuteubiet buku. Patah referensi kah nyang na geucok lé ureuëng Aceh untuk keu peudoman udeb? Ya? Jadi, meunyoe kira-kira nyan hana, bèk kapeugah-peugah droe keu ulama muphom, nah. Ulama bak meucontoh ureuëng laén, ceureumen keu bagi umat Islam laén, nyan ulama. Ulama, ulama, ulama droe, meusidroe ureuëng hana tapeurunoe nyan kon ulama. Nah, hana tateumeung deungoe nyan. Ha, nyoe bak lôn ulama nyang na peudong dayah, nyang hana peudong dayah kon ulama. Imam ulama sidroe geuh lam keuleumbu geuh ideh ulama. Ulama na murid, na tadidik ureuëng, na tapeudong dayah, nyan ulama. Ha, na referensi keu ureuëng laén, jicok keu referensi keu ureuëng laén. Nyan ya ulama. Jadi walaupun ka benci kah, ka hujat kah, ulama di Aceh nyang na peudong dayah nyan bagi lôn ulama, takzim. Nyan ulama lam keuleumbu deh sidroe, bèk ka ulama-ulama droe. Ha. Meusidroe aneuk bansa Aceh hana carông, hana muphom akidah, hana muphom soal adab sopan santun hana kapeurunoe, nyan kon ulama. Beuh? Jadi lagèe nyan mantong, siapa pun pendukung Abusyik di Aceh, ya seutôt lôn. Lôn na di Lhokseumawe jinoe. Jadi, leumboi HP lôn ka bagi, tanggong jaweueb. Beuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.